abaligereria naendelea rutigambariganĩ ase channel yaito channel ya bene yenseka yomugusi rero nkubaretera nde amarietande abagusi bakorukwa kurende onko yareta ase nchira ya bene igonte gite koreta marieta yebatiso aria tokorukwa naende okonyoranga na arenge asaba Yahudi na arenge asaba Griki na ando konyoranga na tuire nonye na ase Biblia buna bono elieta tobwate likorukwa Dorka ne elieta Tabitha Dorka ndira ase Biblia na ende abasubati asorogongorwa Kenya gose Africa nkorukubare Dorka bono aba Griki igo bari koruke ngabi bayoka Dorka n'aba Yahudi baruke ngabi Tabitha bono Tabitha na Dorka no ngabi neriete limo bono ise konyora umusubati gusi okorukwa Tabitha ongabi igo arukwa ongabi ekiara Tabitha eliminati engabi aseke Yahudi naende nabaliminati Dorcas didieke Griki igo amarieta yabere aya tokobatiswa nare ase Biblia onye gutete konyora amarieta yo ase Biblia ogendo some egetabu kia ogokora kianda ifungo 35 na kemo nonyo riete rimna riarenge ase Griki buna riarenge ase Yahudi naende buna rira ase gusi ongabi elieta rinde ntegete kubaretera ligotoka asaba gusi nande rira asa aba Yahudi gose rira ase Biblia ne rieta Barak ase Yahudi igori aminati enkoba igo montekera ariko rukwa Barak ige mineti igarugetwe onkoba na intwe bono aiga gusinko rugetore abana onkoba elieta rinde ntegete kubaretera ne elieta Thomas ase eke Aramaic ne reria eluga abayahudi bari gukwana Thomas igori mineti barongo na intu bono gotokorwa mwana barongo igo twamuruka Thomas bono abantu nabokonyora korukwa Thomas barongo igo arukwa barongo is the same name igo nga barongeri diarenga saba Yahudi na intu twali bwate tatiga barabwo barongo bakumuruka Thomas na intwe twamuruka barongo abagiriki barabwo igo bari kuruka barongo bamuruka Didymus bantu mboro bakurukwa Didymus unabona nkora igunaro kurukwa gose Didymus Barasa which are western yasenginjale politician ntumo iwete Didymus eliminate barongo Thomas eliminate barongo aso uchikonyore rietelio ogende John chapter 11 verse 16 Yohana 11 ifungo 16 nabokonyora na nabokonyore meaning eyo aroro elietandiro abantu aigase ito bakorukwa ondabu abande barukwa Nyairabu na riri ryokonyora umuntu yo mas Biblia urenge korukwa Laban ingenjo yaye white buna togote bondabu ose Nyairabu na bora asome igitabu kia mwanzo 24 eifungo 29 eri na ora nyore oyo mento ori ore korokwa Laban elieta rinde ntagete gujugukorera yo moerio ndiria naende twakwana ngakiende elieta monyorwa gose motoki igona rireta ekiagera ase Biblia Moses elieta riria rugetwe igori minute drawn out of water oyo rusetigwe roche engechi ya erende onyore tweroche akamusuwo ose agakonyo bono ntaraji gukura kuna kwanire igoro ya Moses elieta momoima lise gutigara igontora akonya ekiagera
ntwateba ng'a ase okoigora gwitu ng'a otagete gokwana marieta naende turigire gochia ase Biblia. Yesu Kristo igakorokwa omwana omomoima o Nyasaye. Omomoima emineti ng'a nere bwekorenge naende omwana onde tarengeo. Igo ase gusii mbabwate omwana ore korekwa momoima, the only child of the mother or the only child of the parents. Igo ekero kware konyora abaibori banyorete bahati yokonyora omwana oyomo bweka na barenge korokwa momoima. Kurende onye igo bakwete agacha gotigara oyomo tari korokwa momoima, iga are korokwa engeregere. Ase igo nontagete turakorera abwo naende nabo turabasa gokorera abwo amarieta agusii otatigarioka eise gotoka onde naro obwate riswa riatagete koboririe rietagete naende abe bahati turinyore tumanye engencho yaye riorio ntonyare gocha koirana tubaretera amarieta ayo. Mbuya mono morembwe.